BJP bodolni candidate rokni mung tei borokni Bidhan Sabha nong wngkha 8 nong Bordowali Doctor Manik Saha, 2 nong Mohanpur Ratan Lal Nath, 3 nong Bamutia Sri Krishna Dhan Das, 4 nong Borjala Doctor Dilip Kumar Das, 5 nong Khoyerpur Ratan Chakraborty, 7 nong Ramnagar Surojit Dotto, 10 nong Majlispur Sushanta Chowdhury, 13 nong Pratapgarh Rebati Mohan Tripura, 14 nong Badarghat Susri Mina Rai Sarkar, 15 nong Kamalasagar Antra Deb Sarkar, 16 nong Bishalgarh Sri Sushanta Deb, 17 nong Golaghati Smriti Himani Debbarma, 19 nong Chorila Jishnu Debbarma, 20 nong Boxanagar Sri Tafazul Hussain, 21 nong Nalchar Sri Kishore Barman, 22 nong Sonamura Sri Debrata Bhattacharjee, 23 nong Dhanpur Susri Pratima Bhumik, 25 nong Khowai Sri Subrata Majumdar, 27 nong Kalyanpur Pramod Nagar Sri Pinaki Das Chowdhury, 28 nong Telemura Kalyani Roy, 30 nong Bagma Rampada Jamatia, 31 nong Radhakishorpur Pranajit Singha Roy, 32 nong Matarbari Abhishek Deb Roy, 33 nong Kakrabon Salgra Sri Jitendra Majumdar, 34 nong Rajnagar Smriti Swapna Majumdar, 35 nong Belonia Gautam Sarkar, 36 nong Santibazar Pramod Reang, 27 nong Rishimukh Dipayan Chowdhury, 39 nong Mono Sri Mailafru Mok, 40 nong Sabrum Shankar Roy, 41 nong Ompinagar Patal Kanya Jamatia, 42 nong Amarpur Sri Ranjit Das, 44 nong Raima Bikas Chakma, 45 nong Kamalpur Manoj Kanti Deb, 46 nong Surma Swapna Daspal, 47 nong Ambasa Susri Suchitra Debbarma, 49 nong Chammono Shambhulal Chakma, 50 nong Papiachora Bhagavan Das, 51 nong Fatikroy Sudhangshu Das, 52 nong Chandipur Sri Tinku Roy, 53 nong Kailasahar Mobassar Ali, 54 nong Kadamtala Kurti Dilip Kanti, 55 nong Bagbasa Jawad Lal Nath, 56 nong Dharmanagar Sri Biswabandhu Sen, 57 nong Jubrajnagar Smriti Molina Debnath, 58 nong Panisagar Binoy Bhushan Das, 59 nong Pecharthal Santana Chakma. Oro kai 44 candidate rokni mung saklaijakha tei kai 12 rokni mung daktino saklaijaknai hwnwi sakha bodolni adong. 2018 bisini candidate rokno toniyawi o bisio kaidok achukthaio kwtal candidate tonikha BJP bodol rok. Aborok wngkha 14 nong Badarghat ni Mimi Mojumdar swlaijagwi wngkha Mina Rani Sarkar, 17 nong Golaghati ni candidate swlaijagwi tabok wngkha Himani Debbarma, 21 nong Lalchar ni kwtal candidate wngkha Kishore Barman, 32 nong Matarbari ni agini MLA Biplab Kumar Ghosh no swlaijagwi tabok kwtal wngkha candidate Abhishek Deb Roy, 35 nong Belonia ni wngkha Gautam Sarkar, 47 nong Ambasa ni kwtal candidate wngwi bachakha Suchitra Debbarma. Tabokswk jora twi je kendro ni bagwi candidate ni mung saklaijakya kho. Aborok wngkha 1 nong Simna, 6 nong Agartala, 11 nong Mandai, 12 nong Takarjala, 18 nong Surjamoni Nagar, 24 nong Ramchandraghat, 26 Kanchanpur, 38 Jolaibari, 43 Korbok, 48 Karamchara tei 60 nong Kanchanpur. Abo tabuk naina banta saboni mung saklaijakno. Bureau Report, Kokkhorang.